Ife ndi ambadwa zokhudzidwa mosogozedwa ndi ineyo Frederick Bile Malata, komanso mwina mungathe kufuna kudziwa amamembers amene ndili nawo kutsogolo kuno mwina tiyadziwe. Ine ndi Grace Machere Banda, ndikuchokera kumbadwa zokhudzika. Zikomo kwambiri. Ine ndi Joseph David Chisale kuchokera kumbadwa zokhudzidwa. Mwina tingafune kuti tidziwane kumene konso kuti mnyumba muno tili ndi ndani. Ine dzina langa ndi Imon Piringu kuchoka ku Zodiac. Zikomo. Kumbo Kalio kuchoka Times. Brenda Kayo kuchoka Times. Ine ndi Steve Pemba Moyo kuchokera ku Nation Publications. Robert Mbete kuchokera ku Elisa. Ine ndi Watipaso Mzungu, a freelance journalist. Good morning. My name is Alfred Jawa kutoka ku Nyasa Times. Good morning. My name is Susana Nkoma kutoka ku Timven Radio. Lloyd Mwana, the man of Post. Costas Kamtemen from Lunta Television. Zikomo kwambiri. Mwina tisanayambe zonse tipemphe munthu mmodzi kuti atsegule ndi pemphero. Oyera Yehova Mulungu Atate amene muli kumwamba, zikomo chifukwa cha tsiku lopambana limene Mulungu wanga mwatha kutionetseranso tsiku la lero. Sikuti tikuchitenga chinthu chopambana Yehova kuti kathe kufika tsiku la lero, koma zatengera chisomo chanu Yehova. Pamene mwationetsanso tsiku la lero kuwala kwanu, tupempha Yehova kuti mukakhale nafe. Mzimu woyera ukatsike pamene zikukambirana Yehova zokhudza dziko lathu, zikakhale za mtendere komanso zopindulira dziko lathu. Kakhale nafe nikatitsogolere pa china chilichonse. Tupemphera zonse kudzera kwa mwana wa Yesu Khristu pemphera. Amen. Ndibwerezenso kuti mukhale omasuka maka ku presa imeneyi kuti titakuitanani kwa nthawi yochepa mwabwera. Inu ndinu chida cha Amalawi chotengera uthenga kukapitisa kwa Malawi, kandi mverere adakanena za maluwa, koma inuyo mwabwera cholinga choti mutenge zenizeni zimene ifeyo tabweretsa kuti tikambirane ndi mtundu wa Malawi. Monga mmene ndanena kale kuti ife ndife ambadwa zokhudzidwa in Malawi. Ena amati ma concerned citizen, koma ife timanena kuti ndife mbadwa zokhudzidwa maka zina zili zonse zimene zikuchitika mu dziko lino la Malawi. Lero tili ndi ma statement awiri amene ali mu Chizungu, komanso mzanga awe ayiyankhula yomweyo mu Chichewa, ndipo kenako tizayikira mang'ombe nde tizakupatsaniso mpata oti muthe kufusa mafuso ngati mungaone kukhala kuyenera kutero. Mbadwa zokhudzidwa of Malawi, press statement for immediate release, date 4 February 2026. On recent arrests, the constitutional role of the Vice President, Second Vice President, and the independence of key democratic institutions in Malawi. We mbadwa zokhudzidwa of Malawi issue this statement with deep sense of responsibility to the Republic, our Constitution, and future generations. Our concerns arises from recent arrests of political and civic actors, growing public debate around the role of the Vice President, and persistent questions regarding the independence of Malawi Electoral Commission, MEC, the judiciary, parliament, and the exorbitant taxes posed for Malawians. This statement is not an attack on any institution,
nor is it a defense of illegality. Rather, it is a constitutional reminder that democracy survives not by power, but by restraint, not by fear, but by law. 1. On arrest and the rule of law. Arrest is a serious exercise of state power under the Constitution of the Republic of Malawi, particularly sections 18, 19, and 42. Every person is presumed innocent until proven guilty and entitled to due process, dignity, and freedom from arbitrary and detention. While the law enforcement has a duty to investigate crime, arrest must never be used as tools of intimidation, political management, or public massaging. As legal scholars often caution, the power to arrest is not the power to punish. That power belongs only to the courts. We therefore call upon law enforcement agencies to act strictly within the law, avoid selective enforcement, respect court orders and procedural fairness. Justice hurried for political convenience is injustice distinguished as authority. 2. On the constitutional role of the Vice President and Second Vice President. The Vice President of Malawi is not a ceremonial spare tire, nor is the office subordinate to political convenience. The Vice President is a constitutional elected national office bearer accountable to the people, not to political moods. The Constitution is clear. Executive authority is exercised within constitutional limits, and disagreement within the executive arm is not treason. It is democracy. Attempts to criminalize political difference or interpret constitutional offices through partisan lenses undermine the spirit of constitutional governance. 3. On the independence of Malawi Electoral Commission, MEC. The Malawi Electoral Commission is the custodian of the people's vote, not an extension of the executive, legislature, or any political party. As constantly argued by respected constitutional lawyers, once electoral management bodies lose public trust, election becomes legal without legitimacy. Any interference, direct or indirect, with MEC erodes electoral credibility, fuels political instability, threatens peaceful transition of power. We urge all state sectors to protect MEC operational and decision-making independence, especially as the country approaches critical electoral milestones. 4. On the independence of judiciary. The judiciary is the last shield between citizen and abuse of power. Section 103 of the Constitution guarantees judicial independence, not as a favor but as a right of the people. Public confidence in justice collapses when court decisions are ignored. Judges are intimidated. Legal processes are politicized. As jurists often remind us, a judiciary that fears the executive cannot protect the citizen. We therefore caution against rhetoric or conduct that places the courts under political pressure, whether openly or subtly. Number 5, on the law of parliament. Parliament exists to represent the people, check the executive, and safeguard public interest. It is not an extension of cabinet nor a rubber stamp. Weakening parliament weakens accountability. Silencing parliament silences the people. Members of the parliament must be allowed to speak freely, oversight fearlessly, legislate independently. 6. Exorbitant taxes.
it is not a denying fact that all taxes posed for Malawians is making life tougher. Malawians are kauladi. Ndivi misonko vimenevi. Much as we appreciate the law of MRA of collecting revenues on our behalf, we suggest MRA to diversify revenue taxes beyond the traditional taxes. They can boost revenues through toll gates, sports, tourism, events showcasing rich heritage and culture and natural beauty, and enhancing awareness and sensitization campaign so that people be aware of what they are to pay for. Galu wakuva fungo samakuluma. In conclusion, we call for a constitution discipline. Malawi has paid heavy price in the past when institutions were bent to save individuals rather than constitution. We must not repeat those mistakes. Democracy is not tested when things are comfortable. It is tested when power feels threatened. We therefore call upon law enforcement to uphold professionalism, political leaders to respect constitutional boundaries, independent institutions to stand firm, citizens to remain vigilant, peaceful, and engaged. This republic belongs to all of us, not to those temporarily entrusted with the authority. Issued in the spirit of constitutionalism, national unity, and democratic preservation. From Mbadwa Zokhuzidwa, today 4 February 2026. Monga mene ndinafotokoza kale kuti tiliso ndi statement ya muchichewa imene Grace awerengeso kuntundu wa Malawi. Popeza ifeyo tikuyankhulana ndi a Malawi kuti amvesetse vevemve wachimene tabwerera malo ano. Sikomo kwambiri. Ine ndi kuwerenga Amalawi. Ife Mbadwa Zokhuzidwa Malawi tikupereka chikalata ichi kudzera kwa atolankhani mwachikumbumtima ndi kulemekeza malamulo a dziko constitution. Komanso mimbadwa ya mtsogolo chifukwa chimene tikudzala lero zipatso zake sitingadzione ndi ife koma ana athu ndi zidzukulu tuzi. Zodandaula zathu zikuchokera pa kumangidwa kwa anthu komwe kwakhala kukuchitika ndipo kukupitirira chisinthire utsogoleri masiku 120 apitawa. Sikumangidwa kokha kwa anthu komanso kuchotsedwa ntchito kwa anthu oganiziridwa kuti ndi otsatira chipani chimene chidali mboma ndi kuyikambo anthu achipani chimene chili mboma. Ife Mbadwa Zokhudzidwa sitikuunikira bungwe lililonse ngakhale kuteteza zolakwa za anthu ayi, koma kukumbutsa adindo kuti demokrasi imakhalapo osati chifukwa cha mphamvu koma kudzilesa, osati chifukwa cha mantha koma chifukwa cha lamulo. Amalawi anzathu mu chaka cha 2021 mu December, yemwe adali president wa chipani chotsutsa cha Democratic Progressive Party DPP, Professor Arthur Peter Mutharika adayankhula ku mtundu wa Malawi pleading Dr. Lazarus Chakwera kuti asiye kumanga akuluakulu a chipani pa nkhani zongokonza. President Mutharika adayankhulapo ndithu kangapo penanso mogwirizana ndi ma former president ena monga Dr. Muluzi, Dr. Joyce Banda kuchita condemn violence against peaceful demonstrations. Adayankhulapo apita Mutharika kuuza mtundu wa Malawi kuti zina zimene amapanga Dr. Lazarus Chakwera ndi undemocratic and affront to fundamental values. Poyang'anira zimene amayankhula Professor APM ali ku opposition, sichidali chiyembekezo chathu kuti pamene watenga boma adzakhala opanga zofanana ndi zimene amatsutsana nazo ali ku opposition. Taonapo kumangidwa kwa anthu okha akuluakulu amuchipani chimene chidali mboma, koma siti kunena kuti iwo amene apezeka ndi mlandu kuti akayankhe asamangidwe ayi. Koma tikufuna kuti choyamba apolisi adziwe udindo wawo wakufufuza nkhani ndi kumaliza kafukufuku and arrest ichitike, kuti pamene akupita ku court adzikhala ndi umboni okwana umene utha kumalizitsa mlandu.
ndi kuteteza misonkho yathu rather than tamanga kumafufuza leta izi zili ndi kuthekera kuonongetsa misonkho yathu imene ili yochuluka pano ndi imene amalawi akuvutika ndi kudera nayo nkhawa. Tiwadandaule anzathu a police amene amakhala ma victims in every change of government kuti amatumizidwa kunthalire kunsanje kuchotsedwa ntchito ngakhalenso kutsitsidwa maudindo kuti ali ndi udindo ofufuza milandu koma sakali ndi chida cha anthu andale choopsezera iwo amene alibe mphamvu mu nthawi imeneyo. Akatswiri amalamulo amanena mphamvu yomanga si mphamvu yolanga, mphamvu yolanga ili manja mwa khoti okha. Choncho tipemphe a polisi kuti adzitsatira malamulo mosamalisa, asamange anthu mosankha, alemekeze malamulo a khoti ndi njira zolondola. Chilungamo chofulumira chifukwa cha ndale ndi kusanguluka kobisika ambiri akuti tidziopa mawa chifukwa Mulungu adatibisira zozichitika zake ife timadziwa zimene zatichitikira kale. Tisapange udani wa ana ndi zidzukulu tuvi zathu zamtsogolo, tipange Malawi okondana, okhululukirana ndi okula mu democracy. Koma kuyima pawokha kwa mabwalo a milandu parliament komanso electoral commission. 1. Kuyima pawokha kwa makhoti judiciary. Khoti ndiyo chinga chomaliza cha nzika motsutsana ndi nkhanza za mphamvu. Palibe amene amatsutsana ndi chilungamo cha khoti popeza chigamulo cha khoti chimakhala final. Kaya chakusangalatsa kapenayi kuona mu 2020 dziko lino lidapitanso kuzisankho zimene zidachitika kale mu 2019 chifukwa padali chigamulo cha khoti. Chidaliro cha anthu chimatha pamene zigamulo za khoti tasankha nkusadzilemekeza, oweruza judges kuopsezedwa. Pamene milandu yasanduka kukhala ya ndale kufuna kupondeza kuti wina asamvekeso pa ground kapena chipani chake chisathumbukeso, imene si democracy chifukwa mpikisano sapanga munthu mmodzi koma anthu amasankha pa zambiri kusankhapo chabwino. Chimodzi ngati muja 2025 adasankhira Professor APM out of the many. Khoti loopa boma silitetereza nzika. Tili pano kufuna kuchenjeza kutsutsana ndi chitidwe ofuna kuyika makhoti pasi pokanizidwa ndi anthu andale. Kotero kuti tipemphe makhoti kuti auze mtundu wa Amalawi kuti milandu yonse imene anthu adamangidwa mu 2020 to 2025 mu ulamuliro wa MCP status yake ili pati. Chifukwa tisamati boma ili likalowa limange amene adali mbomamo and milandu ya amene adali ku opposition chifukwa alowa mboma basi ite mosadziwika bwino ndiye kuti tikuchita abuse makhoti athu. 2. Udindo wa nyumba ya malamulo. Parliament ilipo kuti iyimire anthu, iunikire boma ndi kuteteza zofuna za anthu mpaliamenti. Ikafotokoza kuunika kwa boma kumafuoka anthu amakhala opanda wowayimirira. Chifukwa chake pali gawo la immunity kuti president adzimangidwa ndiye kuti sakhala ndi nthawi yotsogoleredwa dziko. Sizosokonekera so parliament tisamayang'anire kuti uyu ndi wa opposition kapena uyu ndi wa mboma. Ngati parliament samachite kukumbutsa apolisi za immunity ya MP pamene akumangidwa mu nthawi imene akufuna kuunika zochita za boma through makomiti. 3. Kuyima pawokha kwa Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission ndi bungwe loyang'anira zisankho dziko limene limapatsidwa mphamvu ndi malamulo a dziko. Bungwe ili likakhala nkhwapa mwa boma ndiye kuti silingapange ziganizo zoyenera kuti limafunika likhale loyima palokha. Chifukwa chake 1994 lidaona likulengeza kuwina kwa UDF ndi Dr. Bakili Muuzi kuchoka ku boma lolamula la MCP anda Kamuzubanda. Mu 2014 tidaona Electoral Commission ikulengeza kuwina kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Kuchoka kwa president wa mboma Dr. Joyce Banda 2020 tidaona EC ikulengeza za kuwina kwa Tose Alliance under Dr. Lazarus Chakwera kuchoka mboma la DPP. In 2025 taonapo likulengeza za kuwina kwa Professor Arthur Peter Mutharika kuchokera ku boma la MCP. Izi ndi chizindikiro kuti EC limapanga ziganizo pawo kapotenga maganizo a anthu kukhala mphamvu za mtsogoleri wa dziko.
tonse alasi dawina zisankho make offices ili ku Blantyre, NDPP 2025 yawina zisankho make offices ili ku Central Region. Izi zikuonesa kukhazikika koma paoka kwa make. Tidzudzule nchitidwe kwa anthu ena amene akudzitcha kuti ndi ma activist pomanyoza kugwira ntchito ku make ndi kumachita lebo ngati achipani chotsutsa boma kuti otsutsa boma bwanji sadakondere chipani chawo. Ndipo ngati mukufuna neutrality panji emeki offices mukanakaisiya ku Mzuzu. Ife tikuganiza kuti kukhala make offices pa Central Region ndi pa center penipeni pambali zonse kumwera ndi kumpoto. Komanso zambiri zoyenera ngati magwiridwe antchito zili pa Central Region where the state president stays nthawi zambiri maofesi aboma akuluakulu. Tidzakhale ndi chiganizo kuti iyi ndi nkhondo imene idalipo kale yolimbana ndi make chair plus CEO and static before election 2025. Meki imayang'anira mavoti osati nthambi ya boma lina kapena chipani kusokoneza ntchito za meki kudalira kwa zisankho kumabweretsa kusakhazikika kwa ndale kumayika mtendere wa dziko pa chiopsezo ndi udindo mboma kuteteza ufulu meki ndi anthu ogwira ntchito ake. 4. Udindo wa VP ndi second VP. Maudindowa si chida chosungira malo chabe monga tikudziwa VP amasankhidwa limodzi ndi president pa zisankho no party can go to election popanda line meet. Malamulo salola chidule chake VP ndi mtsogoleri osankhidwa ndi anthu kudzera mu zisankho. Second VP mphamvu zopatsidwa kwa president zimasankhaso VP so tidziwe anthuwa amatumikira pogwiritsa ntchito misonkho yowawa imene amalawi tikulira nayoyi so kuti maudindowa adzikhala ceremonious ndikulakwira mtundu wa amalawi pakufunika pakhale ma meaningful roles amene apatsidwe anthu akuti ma skills awo ndi experience yawo ithe kuthandizira dziko. A president amakhala ndi malire pa ntchito zochita delegate simungasankhe president mudziko kuti ntchito yake ikhale yongochita delegate. Mwachitsanzo parliament yaitana kuti a president ayankhe mafunso nde achite delegate. Pali ntchito za president zimene zimafunikira iye mwini kutengako gawo not always delegating, therefore let's respect maudindo aminiwa powapatsa ntchito zoveka bwino kuti atumikire dziko. Vice president is the second in command and whenever anything happens to the president the VP takes over. So mulowa malo adzikhala opanda express yakayendetsedwe ya dziko ziyenda. 5. Kuchotsa kulemba anthu ntchito mboma. Ife mbadwa zokhudzidwa tapeza kuti zisankho zonse takhala tikuchita dziko muno zikatha zimachita affect anthu ogwira ntchito mboma powachita lebo kuti ndi ma rebels ndi ma cadeti ndi ma youth yet anthuwa amakhala ma service providers koma amachotsedwa ndi kumayikamo achipani chathu. So every 5 years tikusintha boma tikusinthanso anthu ogwira ntchito. Izi zingothandiza ngati dziko ndipo anthu ogwira ntchitowa sakhala ndi ownership nkuona amayenda papyatong'ola sudziwa mtima wa moto. Ife tikuganiza kuti civil service isamagwiridwe ngati ku state house. Yes, kutha kusinthidwa chifukwa president amakhala ndi anthu ake owakhulupirira koma civil service ndi ma service providers anzika. Chomwe tikupempha ndikuti parliament yathu iyike malamulo okhwima oteteza misonkho yathu yowawayi kuti civil servant akapezeka kandi minister ataba asamalembedweso ntchito muboma ililili lonse lobwera kutsogolo kapena kusankhidwaso kukhala nduna adzipita ku ndende ndi kukaseva kumasasa mapatsidwe belo mpaka milandu yake itatha kukambidwa ndi kulandidwa zimene wabazo. Tikukhulupirira kuti izi zitha kubweretsa discipline mu dziko. 6. Mbali ya misonkho. Ife tikupempha a MRA kuti asadayambe kuchita implement misonkho imene ayika pa dzikhala sensitization awareness anthu azidziwa msonkho uwu ndi wachani system iyi ndi yotani. Galo kuva mfungo samakuluma koma chifukwa pa ground pamapita misinformation anthu amapanga ziganizo molakwika pomaona ngati kukhaula kumene adakhaula mbuyo kwachepa kuposera kukhala kumene akukhala ndi misonkho pano. Timaliza ndi kupempha boma kuti chidwi chanu chikhalepo kwaniritsa malonjezedwe a kampeni aja osati omanga anthu. No country has ever developed chifukwa cha prosecution kapena kugwirizano opangira limodzi zinthu ngati dziko. Kukhululukirana kukondana ndizo zimamanga dziko
malo mosakana ndi ma arrest tayamba kuitanizana atupele kabambe na nkhumwa mkaka chichola zomera ngwira miliwadi mpinganjira bushiri ndi ena onse. That matter is a society abwere pamodzi. Misonkho iyi osamayang'ana mbali imodzi kukweza mafuta ndi misonkho ngakhale targets ndi cultural activity plus sports zothandizaso ngati dziko kukweza chuma chake. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Grace chifukwa chowerenga bwino kwambiri muchichewa chomveka bwino. Mwachidule ndisanapereke kwa anzanga kuti mwina achitepo comment. Ndimafuna ndinene kuti ifeyo tikukamba kwambiri nkhani ya kumangana. Tinenese pano kuti sitikubakira wina aliyense kapena kuti anthu asamamangidwe. Koma tikunena kuti tiapemphe apolisi kuti azigwira ntchito yawo moyenerera. Azifufuza munthu ngati ali ndi mulandu, akampeza munthu uja kuti ali ndi choyenera kuti ayankhe, amugwire apite naye ku khoti, akhoti ampase mulandu komanso amalizitse milanduyo ndi kuti munthu apezeke olakwa kapena osalakwa amasuke. Zimene tikuona pano ndizonena kuti aboma akakhala mbomamo ndekuti samanga wina aliyense, kumakhala kusungana, koma akatulukamo obwera aja amasungaso awo ndi amayamba kumanga akumbuyo. So pano Bible limanena kuti okoka ngolo nayang'ana mbuyo samakafika. Ife ngati mbadwa zokhudzidwa tikuganiza kuti mwina amakhoti akanatichitira ubwino pamene akadatiuza status ya milandu ya anthu amene adamangidwa 2020 kufikira 2025. Chifukwa zikuonesa kuti boma ili limene labwerali langoyamba kumanga anthu amene asinthana nawo boma, koma za status ya milandu ya anthu amene adamangidwa kumbuyoko sizikuoneka. Ife tikudandaulira kwambiri apolisi chifukwa ndi amene amakhala ma victim ndi kusintha kwa boma, ndi anthu amene amachotsedwa. Takhala tikuonapo ife kuti every 5 years tikumakhala ndi inspector general, mwinaso 2.5 tikumakhala ndi inspector general, tikumakhala ndi anthu oti kutumizidwa kumadera kumene andalewo amakuona kuti akumuzuza munthuyo kapena kuti akumukhaulitsa kumatchula madera oti kumwina kuma remotest areas chifukwa chonena kuti adagwirisidwa ntchito ndi anthu andale. Ndiye ife tikunena kuti pa December 2021 Professor Arthur Peter Mutharika in his capacity as president wa opposition wa chipani cha DPP pleaded ndi President Dr. Lazarus Chakwera kuti asiye kumanga ma senior members a chipani cha Democratic Progressive Party on trapped up charges. Pamenepo panali pa mu 2021 mu December pamene Professor Arthur Peter Mutharika adayankhula ku mtundu wa Malawi. Lero pamene Professor Arthur Peter Mutharika walowa mboma timayembekezera kunena kuti achita mosiyana ndi mene amadandaulira nthawi imene Dr. Lazarus Chakwera amamangaso anthu. Pa November 2024 President Professor Arthur Peter Mutharika as leader of the opposition party DPP anabweraso ndikuchita condemn ma violence against peaceful demonstrators kapena peaceful demonstrations, kusonyeza kuti amaona zinthu ali kunja lero ali mkati. Tikufuna tiakumbuse a Professor Arthur Peter Mutharika kuti boma lawo likhale lo yankhula zimene iwo amafuna kuti achitiridwe. Chifukwa kutenga anthu ndikuatenga kukasiya ku polisi koma palibepo milandu yeniyeni kenako kumapita ku khoti ndikumanena kuti ayi tifuna tifufuze kaye, zikuonesa kunena kuti tikugwirisa ntchito a polisi athu mu njira za ndale, mwina pofuna kugonjetsa ena kuti mwina chipani chawo chitheretu chisathumphuke chisakhale cha mphamvu, koma njira zake zisakhale za kuchita arrest munthu mu njira zosadziwika bwinobwino
zimene ngati a president Professor Arthur Peter Mutharika amanena kuti trumped up charges. Ifeso lero tikunena kuti asatsate njira yomweyo pofuna kugonjetsa ena. Tikuona kuti dziko lino tikukhala ngati kuti tikufuna tizichitana ngati tonse sioti obadwira mu soilo ya dziko lino la Malawi. Tikukhala ngati alendo kuti pamene tikupita kuzisankho tiakumbutsa adindo kuti timapita kukapereka mandate ya president kuti akhale ndi ulamuliro olamula dziko. Sitipita kuti tikagwiregwire mu civil service. Tikapita kumene kuja ndikugwiragwira mu civil service, anthu timakhala kuti taasiya opanda ntchito, timakhala tachita create malova, koma tikutenganso athu achipani ndikasiya amene muja ndekuti president wina akabwera azachoseso amene aja, ndekuti sitikuchita create tsogolo labwino la dziko la Malawi kuti tikhale ndi developed country. Timakhala anthu onena kuti anthu amene aja tikwasiya aja amakhala opanda ownership, as a result amaba. Ma civil servant akupanga corruption chifukwa chonena kuti amatipapsha tongola suzi wa mtima wa moto. Lero ndalowa ngati wa DPP, mwina DPP ituluka mboma 2030 sinzapezeka pano kuli bwino nditongoleretu mwina chimangaji chipyerera. Ndeti ufuna tipemphe a president through office ya secretary to the president kunena kuti asamagwiregwiro civil service. Civil service ni ma service providers. Ngati amaba ma civil servant pakuyenera kuti a parliament apange malamulo amene akhale kuti anthu aja aziopa. Mwina aike malamulo onena kuti ngati munthu anali nduna ndipo wapezeka kuti anaba, mulamuliro wakumbuyo ngakhale ena onse obwera kutsogolo asayikidweso pampando, asasankhidweso paikidwe anthu amene alibe milandu. Zikakhala choncho munthu akasankhidwa ngati minister akapita pampando akakhala ndi discipline. Tisamapezeke zijazonena kuti milandu ngati munthu anapezeka kuti wapezeka ndi boma lina ndi ukakhala kuti milandu yake ili ku court, boma lina likalowa basi kumusiya, koma tionesese kuti a court azimalizisa. Kotero kuti tikupempha a president Professor Arthur Peter Mutharika kuti afuse kuma court chifukwa tikudziwa kuti judiciary iyo ndiyo imapayoka, koma afuse kuma court kuti kodi milandu ya anthu amene adamangidwa mu 2020 kufika mu 2025 ili pati, ndipo amakotiwo auze status imene yoyo mtundu wa Malawi. Tikunena kuti palibe chipani chimene chimapita kuzisankho opanda running mate. Palibe presidential candidate amene amapita kuzisankho opanda running mate. Ndeti kunena kuti running mate uja timamusankhira limodzi ndi president and amachita contribute ku ma results azisankho. In this case dziko lino tidasankha Professor Arthur Peter Mutharika ndi Dr. Jenny Ansah ngati running mate wawo. Ndeti kunena kuti tiyeni tisagwirise ntchito office ya vice president ngati ceremonial. Tiyeni tiipase meaningful laws yoti azipanga ngati ziko. Akhale agwirise ntchito ma skills awo, agwirise ntchito experience yawo to serve ifeyo a Malawi. Chifukwa tikangokhala kungomusiya munthu uja ngati apo, tikudziwa kuti vice president is the second in command. Ndengati vice president telekeze the president mwina wachita resign or is incapacitated or in case of death, definitely the vice president takes over. So ngati vice president tikoza mango musiya ngati ceremonial ayendesa bwanji dziko opanda experience. We need to give maudindo ntchito yooneka imene ngati a Malawi tikamapereka misonkho yathu imene yatikhaulitsayi tikhale zijazonena kuti tikudziwa ntchito zimene akutiperekera akutigwirira. Tikunena kuti kumanga kumene akumangako tikuona kuti ambiri amene akumangidwa ndi ma MP, ndekuti akuchita suffocate parliament. Ndeti kunena kuti tiyeni tilemekeze parliament, tisakhale anthu oti tizisokoneza parliament ngati pano makomiti akukumana koma you see kuti ma MP ali mu selo andi ma MP ena akukana kuti ifeyo sitingapita kukakambirana chifukwa anzathu ali mu selo.
ndi zinthu ngati zimenezi ndizobwezeresa chitukuko cha dziko lino. Tikunena kuti apolisi musamachite kukumbutsidwa ndi a parliament kuti pa immunity ya MP, kuti nthawi imene ali parliament kapena makomiti akukumana you cannot arrest the MP. Kumusungabe MP mu cell pamene akupanga makomiti zikuonesa kuti ndikuchita suffocate parliament. Zimene tikunena kuti tiyeni tisiye parliament ikhale ndi independence yake ngati yoyima payokha. Tikukambako nkhani zokhuzana ndi Malawi Electoral Commission. Tikudziwa nkhani zimenezi zili m'manja mwa makhoti, ndipo amakhoti apereka chigamulo chawo. Koma ngati anthu amene tikukambapo tikukhudzidwa tikuona kunena kuti Electoral Commission ndiyo ima payokha. Taonapo ife mu chaka cha 2025 pamene MCP ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera adapita ku khoti kuti akapemphe akhoti ayimise kaye zisankho za 2025 chifukwa panali zovuta zina. Koma akhoti sadakwanise kupereka court order ku MCP kuti Electoral Commission ndio ima payokha unless atrusa zisankhozo ma results noti munthu akhoza kupita ku khoti sopano kuti akayankhule. Koma before Electoral Commission kupereka ma results akhoti analibe mphamvu. Kusonyeza kuti Electoral Commission ndio ima payokha. Iyo ntchito yake ndi kuyendesa zisankho. Ndetu kupereka zisanzo kunena kuti Electoral Commission 2020 idali ili ku Blantyre. Ndipo Atose Alliance adawina zisankho Electoral Commission ili ku Blantyre kumene kuli stronghold ya chipani cha DPP. Kotero kuti chifukwa chonati Electoral Commission inali kumwera nde kuti kunali advantage ya DPP kuti awine zisankho. Koma sada awine zisankho 2020 chifukwa chonati Electoral Commission inali kumwera. Ndetu kunena kuti 2025 MCP yaluza zisankho ku DPP imene stronghold ya MCP ndi Central Region pamene MEC inali maofisi yake ku Central Region. Koma DPP imene stronghold yake ili kumwera yakawina zisankho koma maofisi a MEC ali kuti ali ku Central Region. Zimene zikutanthauza kuti MEC iyi ndio ima payokha. Tisaigundegunde chifukwa tikayigundagunda ikhala ngati kuti sikhala anthu sayikhulupirira. Chifukwa choti ili kumwera tiziona ngati kuti ikufuna kukondera DPP. Chifukwa choti ili pa Central Region izikhala ngati kukondera MCP. Chabwino ngati tikufuna tiyeni tichite transfer MEC yo maofisi yake akakhale kunzuzu kuti ngati tikufuna neutrality. Koma tikunena kuti MEC tisaigundegunde chifukwa chonena kuti Central Region ili ngati pa center. You go to north, anthu aku north, akumwera, akuti akunchinji, akulikoma, onse ma results awo abwera pa Central Region. Rather than kuti aende anthu kumpoto aduse Central Region ino mpaka akafike kumwera. Nde kuti even my expenses ndiochuluka pamene akhala pa center pano zili bwino. So pena tiyeni tilolere kuti MEC ikhale yoyima payokha. Komanso tikukamba nkhani za judiciary kuti judiciary tisaipondereze. Tikunena kuti anthu ena akufuna kumanyoza zigamulo za khoti, ena akufuna kumanyoza ngakhale majaji kumaopseza. Tikutsutsana ndi chitidwe woterewo. Pomaliza tikukamba nkhani ya exorbitant taxes. Tikudziwa Amalawi kunena kuti takhaula ndi misonkho imene yayikidwa. Koma tikudziwa udindo wa Malawi Malawi Revenue Authority kuti ndi ntchito yawo kutolera misonkho. Ndeti mafuna ati apemphe Malawi Revenue Authority kunena kuti asanayambe kuchita implement misonkho aziyamba kuchita ma sensitization, ma civic education, ma public awareness kuti anthu azidziwa chimene akuperekera misonkhoyo. Ndeti kunena kuti ngati iwowo sakupereka izi zili ngati galu amene sakuva fungo, mapeto ake kunjako kumapita misinformation. Misinformation imene imapangisa anthu kukwiya mwina ndi kuyamba kupanga ma demonstrations. Kwa nzika za dziko la Malawi sitiyamba kupanga ma demonstrations
tisanapereke misonkho yathu tikudziwa kunena kuti ndizowawa inde ndizopweteka kuti misonkho ndi yayikuluikulu imene yayikidwa, koma ngati ziko ngati citizenry tili ndi udindo onena kuti ngati tapereka misonkho yathu ndipo misonkho yathu ija sikugwirisidwa bwino ntchito, ifeyo timayenera ndithu kulifunsa boma pochita protest.